Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu buzdolabı tamiri olacak. Buzdolabımız geçen 8-10 yılın ardından kendini bir anda bıraktı. Üst soğutup alt soğutmamaya başladı. Dolabımız düzelir mi diye biraz bekledik fakat bekleme sırasında herhangi bir düzelme olmayınca internetten minik bir araştırma yaptık. Araştırma sırasında birbirinden değerli ustalarımın da bilgilerinden tabii ki faydalandım ve sorunu sonunda çözdük. Çözümle ilgili detayları izlemek için hemen tamir videomuza geçiyoruz. Herkese merhabalar tekrardan. Üst soğutuyor, alt soğutmuyor videomuzda önemli bir açıklama yapmak istiyorum. Daha önce de söylemiş olduğum gibi almış olduğum önemli bilgilerden sonra dolabımı önce 12 saat fişten çekip bu şekilde kapakları açık bir şekilde bekledik. Sorun çözülmedi. Daha sonra da bir 48 saat daha bıraktık. Hazır 48 saat bırakmışken kapakları açık vaziyette. Bir de buraları sökeyim, bir bakayım dedim. Nasıl çalışıyormuş bu? Önce bu vidaları söktüm. Daha sonra buradaki vidaları söktüm. Tam burada bir fan var. Bu fan burada ikiye ayrılacak şekilde hava üflüyor. Bir tanesi hem buraya geliyor hem bu tarafa geliyor. Diğeri de tam şuradan aşağıya veriyor. Arkadaşlar bu damperli termostat denilen parçanın şu altından şuradan giriyor. Buraya göre üst olur aslında. Buradan geliyor. Sizin ayarınıza ve termostatın ayarına göre şu görmüş olduğunuz kanallardan hava üflüyor. Burada bir ayarımız var. Bu ayar buraya sebzelik bölümüne kadar işte bu kısmı farklı bir derecede soğutuyor. Bu kısmı da donduruyor. Tabi ayarlarımızı yine biz buradan yapabiliyoruz. Biz bu parçayı söktük. Nedir bu? Termostat, damperli termostatı söktük. Nasıl çalıştığını anlamaya çalıştık. Parçanın görünümünü sizlere gösterdim. Herhangi bir işleme maruz bırakmadan tekrardan taktık. Taktıktan sonra ilk olarak normal çalıştırdık. Bu bölümü takmadan termostat dahil takmadan soğuttuğunu gördük. Daha sonra yine altı takmadan sadece termostatı taktık. Yine soğuttuğunu gördük. Ondan sonra da altı takaraktan artık gerçekten soğutup soğutmadığını test edeceğiz. Değerli arkadaşlar merhabalar. Tamir ettiğimiz buzdolabımızı şimdi kontrol ediyoruz. Evet. Şu anda termostat bu ayarda çalışmakta. Daha önceden bu kısımdan damlamalar, terlemeler yapıyordu. Şu anda gayet soğuk bir vaziyette çalışmakta. Yaklaşık 4 gün oldu. 4 gündür test ediyordum. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı vermedi. Gayet stabil bir şekilde çalışmakta.
Arkadaşlar buzdolabımız artık eskisi gibi çalışıyor. Peki bu arızaya sebep ne olmuş olabilir diye düşünecek olursak biz 48 saat sonunda içinde bulunan buzu erittik. Bu sırada iki şey olmuş olabilir. Bir tanesi görmüş olduğunuz fan bir yukarı bir aşağı üfleme yapıyordu. Aşağı üfleme kısmında bir buzlanma söz konusu olabilir. Ya da uzak bir ihtimal fakat görmüş olduğunuz, değiştirmiş olduğumuz termostatta herhangi bir tetikleme, söküm esnasında herhangi bir tetikleme yapmış ve bundan dolayı da çalıştırmış olabiliriz. Eğer ki buzdolabımız çalışmasaydı termostatı universal bir modeliyle veya bulabilirsek orijinal bir modeliyle değiştirerek test edecektik. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.